paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Kat siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay. Kapitan Enteng. La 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 Ay, la papanan la ko mo. la. Mapanak man ije balay damari tuyang. Anyat aramid demi jay. Inak man istoryaan jay tuloy ti telenovela anabuyak. Nagkitan ka jay bida a lalaki kan bida a babae. Naa. Ay, day talati mapan mo aramidan iti balay ni Marituyak. Inak pa'y buludan jay tiyani na. Ya. Nagadun ka ti uban ko. Ay, saan ka mabalin ang makikaaruba? Nagkunakan ka. Sigud mat ang makikakaaruba ak. Idi saan itan? Ay, mapanak. Naa. Ay, pawilan nakit din ang mapan makikaaruba. Naa. Ay, bawal itan ti makikaaruba. Gapo iti pandemya. Kasano nga rod ngay ang maistoryak jay tuloy ti telenovela? Hindi mo pa ilas istoryaan. Ay, kasano nga rod ang mabulod ko ti tsanay ni Marituyang no di nakpalubusan? Matangak man kagawad. Ay, kwarog mabit man laang. Adaman damagak ka. Anya day ta. Saan mo nga umumay dito tersenak ni Maribanang? Ay, pawilan ngamin ni Uncle ang makikaaruban ni Antay. Tapay. Nalakakano ngamin ang makaakar jay pandemya. Nurumwar ang makichismays. Iso nga gigyan latan ni jay unag tibalay na. Imposible sana maboring na antay. Maburing Ngam na saysayatan ti kasjay. Ngam ti maakaran iti sakay. Nag-istrikto matan ni Kapitan no saan na akayat aparwaran ni Maribanang. Wan nga raw. Kasta nga mintimbagan ni Kwarog kanyak. Kasano nga rudan ngay itan. Day, Jay ipaspasubaybay ko kankwa na atili nubila Jay tuloy na nga istoryaan na. apay. Awan tibem. Ada ngam gapotadyak nakabaybayad iti kuryente. Pinutdan na kami iti kuryente. Mabit laang, madamdama kaya gumatang. Ay, kaasi ka mo nga rod amare. Isu mo ilagayam anak kasipsip nga di tabalay mo. Ay nasapay no ay ijay balay. Ada awit-awit na amiryenda. Katapay asandak nga yaban ngay. Kasano nga ayabanda ka, Maray? Aglaklako ka mo. Wano saan, ag-duty ka mo't ijay barangay hall. Ay, sa bagay. Ay, Maray, mabalin nga ta siya kung timapan makikarubakin ni Maribanang. Ay, kapadasam Ay, mapanak man ijay balay da ita. Nasken ang maamwak tituloy ijay telenovela. Maribanang! Maray! Umari matuyang. Padam at chismusa. Oh, apay aya, Maray. Umayak man, Maray. Tadamagak jay tuloy jay telenovela. Ay, di ka umay dita, Marituyang. Na, apay nga'y kapitan. Ay na umay mo kat abugan ng dagiti aso yaw, ang mga nukagatanda. Uray abugak na kita aso. Saan ka mitla makastrak? Ay, apay, anyat inaramid mo, inteng. Umaya kun kapitan. Inikat kon adya agdan. Anya? Awan pagulyam, Mari. Malaksid ano, kaya't mo ti umuli ititawa. Tapno makastrak ka. Unay matdaytan, kapitan. Agawid akman langan. Ay na, Maray. Istorya kumakan ka jay tuloy jay telenovela. Nag-istrikto mo't ni kapitanan. Sige nga raw, agpinpinok kaw
Na, Wen, maray! ay uray si ka, liklik ka mo ti makikaaruba. Abay, Uncle. Tapno makaliklik ka, iti panagwaras di sakit. Sabagay. Kay kayat kaon, tasaan kami ang makapagrunda ka dagiti tanod kao. Iyay. Maturog mga langin ti Ramida. At dapay honorarium kao. Naglaing ka. Nagmayatibiyag ko ita. Taad da pandemya. Ay ibagaman ka ni Marituyan, asan nga agkararwar iti balay da, kagawan. Apay kapitan, maiparit ayat ti rumwar ita. Isu ti baro nga paglintigan. Ay bawal lumabas. Ano kasta, amin tayon. Di tay mabalin ti rumwar, kapitan. Ay una. Jakmat umay makisesyonan kan ag-duty di barangay hall. Ay saan ba't akasta? Isumat ti kunam, kapitan. No saan nga importante? Ay saan ang arumwar? Kasano ngayon tay pa nagkukumari may kadamari banang, no paritan na kami mutan arumwar, kapitan. Ay saan ba't nga importante ti aramidan nyo? At chichismis kay mat. Saan na mabalinda kita kanya? Umayak man makichismis dito'y tersinang mare. Saan ka nga agong ungit Ni, anya nga ti chismis mo, mare. Kat ammo mait aman manunti umay gumatang dito tersenak. Gapo iti da ito a pandemya. Kutsikan apay san mabalan. Ay huwag gaya, mare. Ipagpabagan ni kapitan na saan ka nun amabalin ti makikaaruba. Kuna na da ita? Wan, Nagadumot ti maiparit kan kuana. Imbag tadi na pa'y iparit ti aganges. Sobrang samot ni Kapitan Maray. iso ka nung arod ti baro a paglintigan arum nga surutan tayaw. Ay, manon nga aldaw asaan kami ang nagkita kin ni Mari Banang. Ay na, anya nga tan tinapasamak ijay telenovela a papaistorya kan kuana. Nagkita nga tan jay bida a babaay kan jay bida a lalakay. Apay ngay asikakat mabalin arumwar. Siyak, saan? When ata kapitanak. Kay, saan ka nga rod ang makaptan iti sakit? Makaptanak angamnas kan nga aramida kas kapitan ti barangay tayaw. Masapul arumwara. Pati jay agdan. Inikat mo ba'y? Isublik to manunin to madamdama. Ay, talaga akayat nak nga ikulong dito'y balay When ataplusan ka nga agsakay. Si ka nga minti dungdungwag abanang. Katsak kayat nga agsakit ka. Iso adito'y kalaang balay dungo. Nakatanaw ni Marito yang ititawa da. Kasaritak man. Marituyang! Mangagnak! Un Maray! Mangag ka! Ay, mayat gaya Maray! Mabalintang agsarita nga uray adak dito'y tawa, kat adda kamot dita balayaw. Un Amaray, tangay imparit ni Kapitan Timaki Karuba. Dito'y talatan nga agistorya. Ay anya ngay Maray, anya tinapasamak ijay telenovela. Ay na Maray! Nagkitan jay dua abida. Kay, anya ngay tinapasamak Maray. Idi nagkita da. Aw, anya tituloy na. Ay aguray ka Amaray, taada patalastas na. Anya? Hey, kastamot lang amin ijay TV idi binuyak. Adda patalastas na. Mala ituloy mo nga rudo na Maray. Nagkita dagi jay bida. Kalpasan na. Ay aguray ka Maray. Taatay dog ti patalastas na. Ay, unay mo't daytan. Ang paparawakton ang agpukpukaw. Ay, mabiit lang Urayam, tamadama pa'y lang amin ti patalastas. Kuna ni kapitan, maiparit ti rumwar no saan nga importante ti gagaraam itirwar. Ay, importante tirantak dito itirsena Maray. Umay ka mo makis istorya ditoy. Umayak gumatang iti agas ti paparaw Maray.
Nay, agpaparaw kan. Gapuiti pa nagpinpinok kayo ken ni Maribana nga si istorya. Kasano nga amaw? Ay na, kano nagpig sa tingiwa, yu adwa. Una, tapno mangag may titunggal may sa. Kahit, anya nga'y tinapasamak ijay dua abida, idi nagkita da. Ay, jay telenovela maray, nga ipapaistorya kin ni Maribanang. Una, anya pa'y kuma. Di, apay nagkatawa ka nga'y. Nakakatkatawa ayan ti dinamag ko. Tas la drama mo dayjay. Apay nga gululok ka. Ay na, saan pa'y mat nga intuloy ni Maribanang? Na, tapay. Patalastas ka na. Into ka numanin nubigat nga ituloy na. Aniya. Dayjayan ni Maribanang. Nakatanaw manen ijay ayan titawada. Or-orayan nakmanen. Maribanang! Kunak no adda na pa na, Maray. Kasano nga adda pa panak at bawal lumabas ako na ni Kapitan? Wan magkit di Nangan kan? Aywan amaray! Nagsidaak itilit sound. Iga daw kan dinakdakan. Ay, da kami kaniintay. Nagsida kami iti Litson, baka. Buo alitson maray! Aywan Maray. Nasidayo amin dayjay! Wan, Maray. Nagadumatan ngay! Ay, aguray ka, Maray. Apay! Saan ka pa'y nagsasao? Apay ayang amain! Kat adupay ti kayat ko nga ibaga! Madama ti patalastas. Patalastas manan! Makakatawa ka talaga kada nanatuyang kan antay, angkay. Ita apay. Nagpig sa ti pa nagpimpinok kaw day jay tawa iti kalman. Ha? Nagadu at tao tinakangag iti tungtungan da. Kita talaga. Ibirok dalat tatiwagas. Tapno makapagsarita da. Uno makapagistorya da. Apay nga minabawalam ida arumwar. Saan mo't nga importante ti aramiden da? Dahil tamot la istorya tar aramiden da. Ita, uray ti sidain yaw, mamuanan ti kabaranggayan. Istoryaan da pa na kita. Unang kain. At buwasawan. Mura di sindami ka ni Antem Adwa Tuyo. Naamuan na kiti katao. Ha? Tuyo ang kail? Nay, awan mo ti di nakamat na ato yaw. Ay nasaya at ano awan. Ang bilibak ni antay ang kail. Apay mo? Tunggal ag istorya, at dapatalastas na. Kasanumot nga men. Kat agbuy-buya iti TV. Iso ang mabitbitin mo't ni nanatuyang. Agung ungat no kastangag patalastas ni antay. Ay nasaya at matasaanan ang makikakaruban ni Antem. Ang kail, Apay nga aprosam ti tiyan ma. ni kwa nga main. Mabisina kaon. Anyayatin luto ni antay. Ay oras siya. Ay mabisinak mo tayo. Ay banang! Adaak dito'y salas. Apay nga da ka dito. Pangaldawan. Ije kumakusina ti ayan mo at agluto ka. Awan ti mailuto. Anya ka no? Awan ka no ti mailuto, ang kail. Ay, dakasain. Mabisinan tayo no kastoy lang. Apay nga awan nga. Ay! Apay adi ka nagluto kut inikan ka iti kwarta. Di nakmat kayat aparwaran. Kasano ko ma makagatangak iti iluto. Basol mo day ang kail. Kahit mo sawan. Saan tayo ang mangaldaw? Saan tayo pa yan amang rabi kan mamigat inton bigat. Ha? Awanan timang mangan. Basol mo day taoy, ang kail. Yay! Nakitam ni Kapitan Maray. Saan mat Maray? Apay nga agtalya-talyaw ka itaglawlaw. Ang mga noumay ni Kapitan kat makita nak arimwar ungtan nak manun. Apay nga minayakas taunay tibut-buteng mo Maray. Kuna ni Kapitan abawal lumabas. No, saan nga importante? Aya, Anya ti umay mo aramidan dito'y tersena kaya.
Gumatangak iti bagas ken sardinas. Importante magayam ti kagaram. Di ka agbuteng no kasta. Mala, ikanak nga roden iti bagas ken sardinas, maray. Ay, naibus mate. Na, unay mat amalas kon nga umay gumatang. Kasanaw kat sa anak mo nga minarumrumwar. Ay, jak nagudaw ang isong awan tilako. Kat kasano tayo nga roden nga agbyag ngay no kasta. Ay, kaibagatay kan ni Kapitan nga importante, tigagara tayo itiruar. Ay ultimo man ti kaapag pumadak, awan. Naibos nga rod amin ay. Unay mata inoray mo pala ang maibus mo amin ang kasapulan dito balay. Dinakmat nga rod kaya taparwaran. Kunak mo't ano importante, mabalin kay arumwar. Italaang mat nga ibagam dayta. Ingkan, agudong kan. Kasta Ngam ag-fish mask kan ag-fish shield ka Adan, kompleto kadagita. Kan ag-social distancing ka Adakan ka dayta? Adakan ka? Anay ko? Kitos ka may. Nagsakit. Social distancing. Iso dayta, di aramidam no ado ti tao. Saan kayo nga agdidinagkat ti kayat na asawan? Uwan. Iso dayta, ti kayat ko asawan. I've been in love for so many times. Kwaraw! Ang kain. Nagmayat ti indayo ng bitasirok ti bayabas. Nagpres ko ngamin dito ang kain. Urayak amatin nagdyan na lumabunga ti bayabas dito yung iwat ka. Mayat at talaga. Kastoy kumakanayo ng kain. Bawal lumabas. Enjoy ang matan ti bawal lumabas. Una ang kain. Nagmayat tupay. Kwaraw, Aw. magronda kayo. Anya? Anya mo to ng kain. Di mo't ko na mabawal ti lumabas. Ibaon na kami pa nga grunda. Ay, madimot ati kasta. Ay, adon dagiti mataktakawan. Iso nga agronda kayo kadagiti tanod mo. Di ibagam kadagiti ang tatakaw bawal ti lumabas. Naa, At ang arod pandemya. Kaya't mo ka di ang maakaran kami. kaya't mo tatapisan ka. Ay, kuwang ka. Agang ang hawak ka dilaeng. Joke only. Agusar kayo iti face mask. Face shield. Tapno saan kayo nga agsakit? Ay, Kapitan! Lawagam ngamin kadagiti kabarangayam. Ama balinda ti rumwar basta suruten dadagiti paganurutan. Tapno maliklikan ti sakit. Ala sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Gawanin ang labida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VG Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.